Tõukeratastega õnnetused on jäänud suurema tähelepanuta seetõttu, et tõuksijuhid on enamasti ohtlikud vaid endale. Kukkudes saadakse viga ja surmajuhtumid on erandiks. Sellegi poolest võtab politsei hooajal tõuksid tähelepanu alla, sest kolmandik õnnetuste juhtidest on olnud joobes. Hetkel meil spetsiaalselt üksust kui sellist ei ole. Liikluspolitseil ta hetkel on üks aktuaalne teema, samamoodi territoriaalsed jaoskonnad ka tegelevad. Me pöörame sellele suhteliselt palju tähelepanu, eriti ka nädalavahetustel ja õhtuti, et siis kontrollime ka, kas nad on tarvitanud alkoholi või ei ole. Et need, kes õnnetuses satuvad, et seal on kuskil üks kolmandik on olnud alkoholi tarvitanud. Ja need, kes siin öisel ajal on kukkunud ja sattunud kiirabisse või haiglasse, seal on ikkagi üsna silmatorkavalt suured joobed. Eelmisel aastal oli üle Eesti tänase päeva seisuga 36 liiklusõnnetust kergliiklusvahendiga. Tänavu on neid toimunud 45. Neist Tallinnas oli 29 õnnetust. Tõukerataste laenutaja Bolt katsetab praegu mõnes põhjamaas teste, millega purjus inimestel ära hoida tõukerataste kasutamine. During those specific times, in some specific countries we're already testing out the feature where the client will see a specific game that will test the reaction. Lisaks purjus peaga sõitmisele on sagedasemaks õnnetuse põhjuseks kahekesi sõitmine ja liigne kiirus.